Tüm, tüm. Jetzt kommt die Intro, Mann. Saints Row. Ja, i! Jetzt das Intro vorher hast du so gehabt. Voll geil. Das müssen wir jetzt einfach im Stillen hören und schauen. Aha. Yes, Saints Row. Das Game ist so kaputt. Oh Mann. Japanese commercials. Easiest money you'll ever make. Grand larceny's right up there. You ready for this? No worries. I do my own stunts. Hey, you're just a ride along, man. So don't get all Hong Kong style in there. I am a method actor. If I'm gonna play a saint with any degree of emotional truth, I gotta make it real. Das kommt mir irgendwie bekannt vor da. It'll be real. Ja, mit den Mongo You're robbing a bank dressed like yourselves. Hell yeah. Who doesn't want to be Johnny Gat? Ultra postmodernism. Love it. I'm cool with the Saints movie, but do we really gotta drag this asshole actor around? Cut Josh some slack. He's just researching his part. Yeah, I hope he signed a waiver. All right, people. Nobody moves! Nobody dies! Fuck! Sorry, jumped his line. Can we go again? You all know the drill. Can I get a picture with the boss? Hey, please. Get in line, bitch. Hey, don't be a dick. Did you call yourself gangbangers? You're a bunch of pussies. I should be all up in your shit like fuck. Oh, that's different. You got a plan and we can shoot all these motherfuckers. That is my plan. Works for me. Wey. Ja, ich würde mal sagen, herzlich willkommen. He? Genau, zum neuen Let's Play von Saints Row, The Dirt. Yeah. Dirt! Die Dirt. Schießt mir schon wieder. Weißt du, das ist mein Problem. Ich muss es nicht umstellen. Also. Ist jetzt bei dir auch Pause? Ja, was machst du? Ey, Entschuldigung, aber ich muss das schnell einstellen, sonst. Was musst du einstellen, Mann? Wird nicht eingestellt. So, ist gut. Es geht schon richtig los da. Das ist ja so. Zwar Bank überfallen oder so etwas, ja? Ich weiß nicht, ja, oder irgendwie Museum oder was. Oder ein Filmstudio oder was ist das da? Ich habe selber keinen Plan. Hey, Sally! Sally! Shut up, Burke. Just keep moving. Oh Gott, hey, ich muss Controller, hey, das. Du hast da nachladen. Also. Listen, all that matters is the vault. Let's find that and get the hell Ja, wie du hast nachladen? Viereck. Is this what it's normally like? Well, normally, the tellers don't use fucking shotguns. Aha. Yeah, normally banks don't look like a castle. You see those statues before you blew them up? Boom. Oh, Da Arbeit! Military grade hardware. Werbung! The hell are we robbing? Nein, jetzt haben wir doch erst gerade angefangen. Oh, jetzt habe ich, glaube ich, einen Unschuldigen oder einen von uns gekillt. Nein, mach keinen Scheiß, Mann. Wo sind die? Da oben, Mann. Wie sind die dort raufgekommen? Steigen drauf. Welche? Okay, Frank. No way we're Opa. cracking this thing. Ready for Oh, plan der B? Akku ist leer. Blöd. Josh, get over here. Got the tools right here, Holmes. Das ist super. So, what's plan B? Huh? Drill it? Fuck no. We blow it. What? Not cool, man. Time to get to work. Ja, eh. Jetzt mache ich das auch noch mal schnell. Und zwar, Nein, das. wenn ich jetzt einfach schnell da den anderen und so. Schalalalala. So. Und weiter geht's. Juhu! Nein, bis jetzt noch nicht. Wieso geht's nicht weiter? Ich kann gar Komm, nicht. jetzt weitermachen. Ich kann gar nicht. Wieso kann ich nicht? Ah, Machst nein, warte. So. du? Ja, komm, also der Pausenbildschirm geht gar nicht, hä? So, jetzt geht's. Juhu! Hey, Was muss ich jetzt, irgendeine Bombe platzieren, oder was? Looks like they're coming in from the locker. Zuerst mal alles killen, was sich bewegt und Why? würde ich sagen. We really don't. Soll ich den killen? Meine ich das nur, oder haben wir ewig Schüsse in einer riesigen Knarre? Ewig Schuss. Ah, Unterschrift, das Autogramm. Oh Gott. Ja, jetzt muss ich gleich noch verschießen. Wo bist du, Mann? Oh! Yeah. No. Finite light on DVD. Yes, die hat jetzt aber einiges ausgeholt. Hey. Wo bist du noch? Oben auf dem Balkon. Was für ein Balkon? Da ist das Fensterli, Mann. Warte, ich muss da irgendetwas platzieren. Ah, du musst das Platziere jetzt aufmachen da. Ja, mach das auf. Geil. Voll auch wieder Actionfilm. Hey. Anders. Get the chopper and lift this baby out of here. Hey guys, call up the helicopter. It's on the way to open the vault. Don't touch it! Josh, are you trying to get us all jail time? What? Dumme I don't want Sieg. to be some dude's bitch. Do I have to go after him? Forget about it. He'll be fine. Oh Mann. How long until the chopper gets here? Waffen. I don't know. Also Probably like two Was? waves of SWAT guys. Sounds Ich about weiss right. nicht. Ah. Oh. Sehr schön. Right back. Was kommt jetzt? Wow, Blendgranate. Scheiße. Was läuft da? Eigentlich kommt gar nicht raus, um was es genau geht, oder? Ja, Mann, wir sind auf der Flucht vor irgendwelchen Arschloch. Ja, das ist meistens so. Schon so. Los, sterbe! If I see him again. I thought you two really had something there. Oh, don't even go there. Hey, just saying. Like old times, huh, Shaundi? Gibt's doch kein automatisches Ziellicht? Nein, Mann. Kind ist da. Das Kinder im Stall. Ich habe keine Übung in dem huren Zielen mit dem huren. Ja, jetzt weisst du, es mir mit der Maus geht, hä? Nein, aber Maus ist einfach. Nein. Aber so etwas von. Chopper should be here soon. Just gotta hold out a little longer. It must have riot shield. Ah, da hat's noch mehr. Ja, i. Oh, Wie kommen da noch ein? aber das ist ja nur Kanonenfutter, oder? Das ist schon so. Ja, das sind glaube alle, ja. Oh, Heli. Seriously, Kommt who da are aus? these guys? Das halbe. A bunch of assholes. Aha, ich hab ein Schild. Ist das unser? Nein, oder? Nein, man schießt auf das hier. Wo ist er? Fuck, fuck, fuck. I love this spot. Here's our ride. Was ist jetzt das? Wo ist jetzt dieser Heli her? Ah, ist doch praktisch, dass der Hure so Höckel hat. Das ist schon so. Go, go, go! Oh Oh Gott, fuck, ey. das ist einer von uns. Stay with the Sorry, Alter. We'll see you when you get down. All right, let's go! Hold it steady! Ah. Mich lasert etwas durch die Wand durch. Hallo, was soll's? Ja, Heli, ich mag gar nicht drüber. Kannst du den Heli abknallen? Ich bin gerade mit den Leuten beschäftigt. Ja, da ist auch noch einer. Ja, da oben ist er, ja. Troy can't bail you out of this one! Oh. Make this easy on the squad for once. Please autograph and then put down your gun. Du weißt gar nicht, auf was das ist. Auf deinem Heli, auf deinem Heli. I'll hold up the cops. Can't kill them all. Appreciate that kind of negativity. Was ist los? Zwei Typen machen die ganze saure SWAT-Team kaputt. Ja, ey, mit Heli und alles, Mann. Volles Programm. Mann. Geil, ey, schau's an, ey. So muss doch das sein, Mann. Oh Gott, ey. Hey, die sind einfach aus dem Nichts rausgespawnt, hey. Ich hab's genau gesehen. Wow. Oh, knapp gewesen. Step away from the vault. Oh Gott, ey. Was ist das eigentlich, was wir da dran haben? Ein Tresor, oder was? Ja, wir haben den Tresor rausgeholt, Mann. Ja, aber das ist doch keine Bank gewesen, oder schon? Boom. Jetzt geht's nach der, wenn wir das mit dem Auto abschleppen, so wie bei Fast and Furious 5. Ich glaub's, aber ich weiss doch nicht mehr, Mann. Ja, wir haben das Game schon mal gespielt, aber es ist ein bisschen lang her. Es ist ewig her, es ist ein Jahr her. Ja, schon. Los, du schaffst es! Oh, blöd. Was? Geschafft. Ui, man. Yeah, wir haben es geschafft zu scheitern, Mann. Urgeil. So, und jetzt würde ich gerne einen Charakter erstellen.